Weess du ween d'Young Caritas sicht? Maja, si siche jonk Leit, déi mat hiren eegenen Ideeën eppes Guddes wëlle maache fir aner Leit, déi net esou gutt dru sinn, wéi si selwer. Den Uelzechtkanal war dobäi an huet déi jonk Leit mat der Kamera begleet. Mir stinn hei virum Gebai vun der Caritas fir eng Entrevue mam Paul Galles ze hunn. Ween dat ass, gesitt dir elo. Wat ass Young Caritas da genau? Young Caritas ass e ganz neie Service vun der Caritas an et geet drëms fir Jonker, déi op iergendeng Aart a Weis sech wëlle benevole engagéieren, ze motivéieren an hir Ideeën kënnen opzehuelen, dass si hir Ideeë kënnen ausdrécken. Young Caritas ass also an deem Sënn e Pilotprojet an der Caritas, awer och am Lëtzebuerger Land ass et eppes, wat fir d'éischte Kéier esou iwwerhaapt existéiert an et geet drëms, jonke Leit d'Méiglechkeet ze ginn, selwer sozial kreativ ze sinn. Young Caritas ass jo benevol, mee bréngt deene Jonken dat dann och eppes, déi hei matmaachen, fir d'spéidert Liewen elo esou? Jo, ech mengen, dass benevollen Asaz iwwerhaapt selwer schonn eppes bréngt, well dat si jo Saachen, déi si selwer vu sech aus entscheet hunn. A wa se da mierken, si kënnen eppes Guddes an dat huet och e Succès iergendwéi an dat bréngt och Leit eppes, dat ass schonn eng Erfahrung, déi, mengen ech, fir d'Liewe prägt. An da ginn et awer och Certificaten, déi mir ausstellen, einfach fir ze dokumentéieren, dass iergendeen e Projet matgemaach huet. Mir schaffe ganz vill mam Mérite Jeunesse zesummen. Do kann en och ëmmer dat dann opschreiwe loossen, also eis, eis Saache verwäerte fir de Mérite Jeunesse, fir dann déi eenzel Etappen do matzemaachen, déi eenzel Medailen ze kréien an och aner Saachen. Also ganz oft ginn et och Leit, déi mech froen, Kanns du iergendwéi noweisen oder mir ënner, ënnerschreiwen, datt ech dat do gemaach hunn? Dat kanns an de CV da schreiwen. Kanns de eng Kéier kuerz erklären, wat s de hei esou mëss? Ma et sinn Leit hei, déi Geschenker kafen a fir Chrëschtdag an esou a mir paken déi dann fir si an. Ok, an wat motivéiert dech fir dat esou ze maachen? Ma dass, also ech fille mech gutt, wann ech aner Leit hëllefe kann an jo. Bass du och interesséiert an der Zukunft och nach bei aner Projete vu Young Caritas matzeman? Jo, wann nach eppes Flottes ass, sou, da man ech awer eng Kéier mat. Young Caritas huet eng Schokolasfondue organiséiert an dat konnte mir eis natierlech net entgoe loossen. Wéi bass du op Young Caritas opmierksam ginn? Ma ech hu mech informéiert, well ech wollt schonn ëmmer eng Kéier an d'Ausland goen, an Afrika oder sou, selwer op d'Plaz goen, fir d'Aarmut esou ze gesinn. An dunn hunn ech en Artikel vu Young Caritas am Wort gesinn an dunn hunn ech mech hei informéiert beim Paul an jo. A lo sinn ech hei déi éischt Kéier an der Grupp an et gefält mer ganz gutt. Young Caritas ass fir mech sech an der Gesellschaft integréieren an sech asetzen.